Lwonga ni EFC Excellent Honourable Ochan Survivors. Abino ka waco ni wun lumano pa boss mego tim moni ma wutye ka yenyo boss mego tim mo ka weng ma wutye ka weko boss mego tim dong nongo tek ka kwo dong ka weng nongo kwici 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 ka mo keken dong orumo boss mego tim i dyere and jo mukene pud gibongo ni Boss mego tim tye ka loko lok komedi boss mego tim pe ka loko lok me komedi wun jo moni boss mego tim kwone tye ka marac ento nyero i kom laco kikome en kodi co ma wan wamito-ni kodi co calo wan gini kodi co matek kodi pe oteka ento boss mego tim tye iye an macalo an kaka pa ngore boss mego tim bene Kwarone bene oa ki i kaka pa ngore kodi wa ni pe kodi ming kodi miu miu mogo pa jo mukene ma gitamo ni ka dong gijwa wa malo nongo dong gidit kun nongo kany nongo gin mo peke wun jo moni ma tye ka dwaro bot mego tim-mi wucak a ki kunu macalo an EFC Excellent Honourable Chance Survivors pud pe ameny kakawu. Pien abibino abalo wiwu. Ka wutye tamo ni mere dogo eni mere loko lok me miu, loko lok me chatting i YouTube ci wubiniang an maber ni an pe atidi. I leb me ryeko wuniang ni an pe adogo. Laming moni ma obino ma kilwongo ni Daniel Coka me bino ka exposing bot Otim Daniel Coka mere tye ka loko lok me nyeko pingo boss me otimo removing en ki i KD party oweko ecaa dong obino i yamo ka yeto jo ma tye i KD party ka yeto followers pa boss me otim an actually lok ma iwinyo an abino aloko jwi kala ka eni pe itame lwongo nying Daniel Coka ni yomo iya nyo gin omyero alok peke ento abino ka directing wun i kom ngo ma nongo en tye ka timone ka gwenyo wi dano co macalo an EFC an pe aneno ki yomcwiny ka Daniel Coka me bino ka loko lok miyone mogo ajenda ma an abikati kwede i cabit eni tye ajenda abiro ma omyero aloki matek adada ma abiloko iye matek adada and KD party KDP pe obedo kaka mo matidi Daniel Coka In mere itye ka lok mere ki frustration me i komi pingo kiwoti o ki i KDP aye mere cwinyi tye ka cwer iye oweko itye ka yeto jo me i KDP weng ni giming kono ngo ngo in bene ia ki kunu in bene iming ci do in pe ia ki kunu and frustration me i komi ni nyeko ni pe obiteri ka mo nyeko aye tye ka teri i kom boss mego tim ento boss mego tim pe i level ma megi pe ituk ki KD party pe ituk ki followers pa boss mego tim pien kwoni biteri ka marac kwoni ni biteri ka marac rasta man co bang mere i komi ka loko lok miu ci ibiniang maber adada co boss mego tim ka ma in itye iye ni kute mere omot Lubanga tye kwedi in mo ma ya ngati mo obineki peke in ibibedo bedo maber bene nicwec Kany bene i Uganda kany ibituc ma komi yot Daniel cwaka mere pe obingolo Uganda olu kite wa kome olu kite wa tyene pe obinyono olu pien kany dong watye ka kuro Daniel cwaka dong akura ka oo pap kidolo ka oo pap wabidolo Daniel cwaka eno tye i kin bajet ma an dong agoyo i wiya kany ni nyeri kono gamente otur nyo pe otur pe obidwogo i Uganda bugak bot jo me UN kunu. Co Daniel Cwaka, Winy lok eni maber adada, Uganda kany in pe ibidwogo gak i UN kunu pe ibidwogo i Uganda kany ka itero lok eni calo loko mo ma pire pe tek ci ibiniang in kikomi iwaco ni laming niang nongo oto yes ibiniang nongo itye ka to iwi kabuto kit ma iwaco ni laming niang nongo oto aye in bene ibiniang ka ce ikwero niang lok ma an atye ka wacone eni. So lwonga ni EFC Excellent Honorable Ochan Survivors.